Już się dawno kręci. Okej. Liga Miejska w Ekstraklasie, czyli to, co sobie dzisiaj podsumowujemy, opiera się właśnie na Ekstraklasie. No i postanowiliśmy sobie parę sezonów temu zacząć typować tą Ekstraklasę. Próbować ogolić buka, jak to niektórzy mówią. I w tym sezonie po raz pierwszy w historii mieliśmy dwóch najlepszych typerów Ekstraklasy, którzy walczyli do samego końca. Zdobyli ponad 100 punktów, 101, 102 dokładnie, mniej więcej. Dokładnie mniej więcej. Okej. Sorry. I jeden z nich jest dzisiaj z nami. Niestety. Jeden z nich, który zdobył typera. Choma. Nie przyjechał ponownie. Auto? Nie mógł, ale pozdrawiamy go. A Cornelio mógł. No 2 razy w sumie tak. A miało go nie być. Można? Dlatego ten złoty medal za typer Ekstraklasy przekazujemy Komie wirtualnie. To już drugi raz będziecie Koma, następnym razem przyjechać. Gratulacje.